Ne halabangso amonit atum aphan ning aklong pen kachoro pajir lapen ning kangsam pajirlo. Amethang aning angthin along keduk kesung chibikok pen bang aphan aning keparong, aning kepangsam abangphu atum aphan. Ephan pen kethe keding atum chethanlo, ahok akanghon kelong sungpik an pu. Bonsitame ahokpet alam chethandamlote lahenlo. Ahokpet akanghon kelong la-an sungparpe. Ahok akanghon aphan kachini thekthe lapen kachinine ajoinesi ahok akanghon ta kachongthui kachobai akanghon mandet titi. Mantune mantune ke nangli jat klemkle ta kechokche mandet titik so pirthe along. Heno-o laso amonit pu monit atum nangchethan titik. Atheke nangli klem ingtungte pirthe amonit aning kehang ason. Kadokave aphan nangli chini un-e lapen angton amonit aphan nangli than pare un-e. Halabangso amonit aphan nangli aning pa-oiri, kaike nangphan ning aklong pen ning nangkachethe abangphu aphan. Kali pulote mo arnisi nanglilong lapuson apor nangleji. Nanglilong nangli ning ingthin doji do tahai, bonsita nangliphan ning aklong pen ning nangkangsamji abang avelo. Komatne abangphu lapuson alamthe kaningje atum ta do, ne thangthe, ne kemesen puji bang athengno. Bonsitame halabangso amonit atum mantune inutvet ahut lote jokta avepo joijoi pen chiru aret titik. Non malom akai ke lapusonsi nangmantanglo. Jongsi komatne akai along akimi abangphu vanglote, hala aban aphan mate aphrang abangphu aphan do-an kachethan alam ta tenedet titi. Mekri abu mate se-ik abu, monit punon, marat punon, halaso ahutsi nangkloji ning aklong along keso-it titik ahut. Lam kachethan kachingki pang-arnon, atheke non malom akai ke karju aphan mute kachepaklang kachepindaksi ke-ong monit atum.